شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла Суратул Кахф чохь: وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. Уьш ша беллачеран, бийшам болчеран юха самабехара ша уьш, ليتساءلوا بينهم, цара вовшах хоттар долуш. Шаьш самадевллачул тӀаьхьа шаьш мел наб йина, мел хан яьккхина шаьш аьлла, цара хоттар долуш. وكذلك бохург ду, кхул хьалха хилла долу къамел тӀедогӀуш ду, хӀара иштта АллахӀан аятех ду хьуна, боху цо, وكذا, иза ша самабахара, цара вовшах хоттар долуша, ша дерша АллахӀан тамашийна долчу аятеха, билгалонех билгалонаш ю шуна. Уьш самабаьхначул тӀаьхьа цара хоттар долуша, ليتساءلوا بينهم. Цара вовшах хоттар долуш. قال قائل منهم كم لبثتم. Царна юкъера цхьацца волчара элира боху: كم لبثتم, мел хан яьккхина аша? ХӀокху чохь мел хан яьккхина вай аьлла. كم لبثتم бохург ду цо, цигахь лууш дерг, шу мел Ӏийна, ну, вай мел Ӏийна бохург ду цуьнан цигахь. قالوا, жоп делира боху вукхара: لبثنا يوما أو بعض يوم. Вай цхьа де даьккхинехь я цхьа ах де даьккхинехь, иштта наб йина-кх вай аьлла. ТӀаккха: قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. Юха цара элира боху, церан барт ца хилла церан. Хан мел яьккхина, мел набийна. Церан барт ца хиллачул тӀаьхьа цхьаммо иза аьлла, цхьаммо иза аьлла, цхьа билггал хууш, билггала бух болуш, цхьанний жоп ца хилла цигахь. ТӀаккха цара элира боху: قالوا, тӀаккха церан барт хилларг хӀун ду? ربكم أعلم بما لبثتم, шу Дела, шу кхоьллина волу, шу Дела вуй, цунна дика хаьа, шу мел Ӏийна наб еш. فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة. Шайн юкъе цхьаъ вахийта, хӀара ахча эций. بورقكم бохург ду, дети ахча олу, дети ахча лаца шайгахь дерг вовшах тоьхна. إلى المدينة, вай Ӏийна долу и гӀала ярий, вай цу чу дойду долу и гӀала, вай гӀала вай дина эцна дойду долу. Цига вахана, فلينظر, цо, فلينظر, и дика хьожийла иза, ваханиг вуй, вайн юкъехь вай барт хилла, вай кхаж баьлла, цхьа вахтар ву, и ваханарг вуй, и дика хьожийла боху цо. أيها أزكى طعاما, ша яа оьцучу хенахь, уггар цӀена рицкъ, цӀена хьанал даьхни лелош верг вуй, иза хьажийла, цуьнгара бен ма оьцийла цо боху. ХӀинца тайп-тайпара хуьлу хӀума юхуш болу нах, хьарам, хьанал къасталуш берг ца хуьлу. Уггара цуьнан даьхни, цо духуш долу рицкъ уггар хьанал дерг мила ву хьажий, цӀена дерг мила ву хьажий, цуьнгара бен ма эцалахь, цунна юуш йолу хӀума, иза цо терго ян езаш ю, хӀунда аьлча хьан доӀа, хьан юуш йолу хӀума хьанал ца хилча, цунах дуккха зенаш хуьлу хьуна. Хьан лелочунах беркат ца хуьлу хьуна, доьзал ийман чохь ца кхуьу хьо, хьан деш долу доӀан жоп ца дуккха хӀуманаш ду цигахь. فليأتكم برزق منه, эцна ахчанах, вай вовшахтоьхна ахчанах цхьа рицкъ дахьаш вогӀийла иза. وليتلطف, хьожуш хуьлийла иза, ларлуш хуьлийла иза. ولا يشعرن بكم أحدا, цхьанний шу мичахь ду ма хоуьйтийла цо. Ларлуш хуьлу иза, шен тӀехь нах буй, баций хьо, шуна даьлча кхоьруш ма буй уьш, цара карабаьхкича дендерг хууш. ОкхӀ, إنهم إن يظهروا عليكم, баккъала а царна шу гучудовлахь, оцу шу гӀалахь, шу дойду долу и гӀала нах буй, يظهروا عليكم يرجموكم, цара шу тӀулгаш тохар ма, тӀулгаш тохна дойур ду цара. يرجموكم, тӀулгаш тохна шу дойур ду цара, أو يعيدوكم في ملتهم, я цара шайн нуьцкъалха, нуьцкъаш шу шайн дин тӀе, шайн галдаьлла долу дин тӀе юхадуьгур ду шу. ولن تفلحوا إذا أبدا, тӀаккха шу цкъа а декъала хир дац шу, я шиннах муьлхха аша харжахь. Цара дайахь, иза хала ду боху ду цуьнан, дай цхьа вон тӀулгаш тохна вийча, ла атта ма дац иза. Иза хала хӀума ду, иштта шу дин тӀе цхьа юхадигахь, шайн вай цӀена долу дина, Дала вайна йовзийтина нийсо Ӏаддаийтина харц дин тӀе цхьа юхадигахь, иза, иштта дин тӀе юхахь цара декъала хир дац вай аьлла. ХӀокху чохь, ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم. ХӀинца церан хаттар хӀунда кхолладелла? Мел наб йина вай аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха тафсир чохь даладо, церан мешаш яхилла хилла цигахь, бӀараш яхилла хилла цигахь аьлла. Цундела хилла церан хаттар уккхул хӀара хӀун ду аьлла, шайн яххьийла мешаш, яххьийла бӀараш цецбевлла, дина цара и хаттарш аьлла догӀу цхьаболчара. Делахь иза, Ибн Касирца кхиболу Ӏеламнаха иза гӀийла ду боху. ХӀунда аьлча, иштта хилча-м уьш, церан хаттарш иштта кхолла а лур дацара боху цо. Иштта хилча-м массарна хуур дара царна шайн дуккха хан яьккхиний. Оцу бӀараш, мешаш яххьийла аьлла, хан дийца деана ца Ӏа дац. Контекстиг сиякъиг хьаьжча, иза гӀийла ду боху цо. Ну, бобарш деана дац. ТӀаккха, كم لبثتم, цара хаттарш дийр а дацара цара. Амма наб йиний хаьа царна, дика хан ялий хууш ду царна, амма мел Ӏийна шаьш ца хаьа царна. Цундела, оцу сиякъиг хьаьжча, церан бӀараш, хӀуманаш ялахьара, и хаттарш дийр а дацара, цара хуур дара шаьш дуккха Ӏийний, дуккха хан ялий хуур дара цара. Амма цундела цара гӀала гӀо а ма дац, гӀалах бойда баьхкина бу уьш наха. Оха, мешаш еха, мешаш хилча, еха, бӀараш хилча, нахана юкъа вахана цхьа хьуьнан юкъера стех ваьлла цхьа акха стаг санна, нах цецбевлла ма бара, цара юкъа стаг вахийтар вацара нахана юкъе. Лаллуш волахь аьлла. Оцу къиссат и гӀийла ду гойту. ТӀаккха, ربكم أعلم بما لبثتم, шу АллахӀана дика хаьа. Цундела Ӏилма, хьайн баккъал Ӏилма хьайгахь дац ахьа, АллахӀе дерзо деза Ӏилма, АллахӀана дика хууш верг ву аьлла. ТӀаккха, إنهم إن يظهروا عليكم, аьлла цара. إنهم إن يظهروا عليكم. Кхуза Ӏеламнаха боху, шуьца гучудовлахь а цара шу дойур ду, я шу дин юхадахкор ду аьлла. ХӀунда аьлла, тӀулгаш тохна дойар хьал хӀунда хьахийна боху кхузахь? дине юхавалар хьалха ца хьовш, язхӀар Ӏалайкум, ярджумукум аьлли, тӀулгаш тухур ду цара шуна, тӀулгаш тахана, раджм бохург ду, тӀулгаш тахана стаг вер. ХӀинца шариӀатехь бекхам муха бо, хьарам зина дича, зуда яьлла волу стаг или маре яьлла зудчо цуьнга иштта хӀума доьжча, тӀулгаш тухур ю шух и стага, цунна бекхам беш. Раджм олу цунах, тӀулгаш тахана стаг вер. Цундела боху цо, иннахум ин язхӀару Ӏалайкум, царна шу гучудовлахь, шу долу меттиг царна хаахь, цара шуна тӀулгаш тахана шу дойур ду шуна, я, ау юӀидукум фи миллатихим, я шайн дине, шаьш лелош долу дин тӀе юхадуьгур ду цара шу. Массо а хенахь галбевлла болу нах буй, цаьргахь ницкъ АллахӀа царна зуьйш ницкъ ло царна, цаьргахь ницкъ хилар терра, нуьцкъаш ду церан шадерг а. Хьоьца царна бух бала бух ца хилча, туху кхиарой иштта валуш ву цхьа шечун тӀехь. Стага паргӀатче дин лело вуьтуш вац массо а хенахь, суннатуллахи фи халкъи ду или еш. ФирӀавнас ма аьлла: «Ва ма урикум илла ма ара». Шуна суна меттарг бен меттар дац, суна хеттарг бен хеттар дац, шуна бохуш ло цо. «Ва ма ахдикум илла сабила рашад». Ас буьгуш берг бен некъ бан бац, нийсалон некъ ас гойтуш берг бен бац. Нийсалон некъ бу ас гойтур бу шуна. Нийса ду, значит, ас дийр ду шуна хьалха ваьлла. Бохуш иштта хилла церан массо а хенахь. Хьо хьайн паргӀат дин лело вуьтуш вац. АллахӀан суннат ду и халкъангахь лелаш долу. ХӀинца вуьтур ма варий цара шайн, битахь хьуна новкъа гуш цара шайн дин лелийча. Аьлча хьо ца вуьту цара. ХӀунда аьлча массарна хаьа дина, вай динна муха ду. Хьо ламаз марха кхаьбчахь долуш дац. Вай динна массо а хьанал дерг, хьарам дерг къасталуш ду. Вай дино ша дика общественный, полная жизнь чулоцуш вай дино. Вай ша дика Ӏамийна аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш шайна. Ламаз ваха, ламаз эца, ламаз далле хьалха ара муха ван веза а, цул тӀаьхьа ша дика хьо велча дӀа муха ван веза а, массо а хӀума дуьйцу фикъхӀ жайнаш чохь. ЦӀано муха ян еза, ламаз муха эца деза, лийча муха лийча веза, вай яа муха яа еза, дӀа муха вижа веза, вай стаг велча хӀун дан деза, вай дин дӀа муха хӀотто, дин лар муха до. Иштта ша дика чулоцуш ду вай дин. Цундела хьо паргӀат ламаз ма деш Ӏийр воций хаьа царна бусалба стага, шен цунна ша долу закон иза Къуръан дуй хаьа, иза цо цунца Ӏа а Ӏийча, аца Къуръан царна ца Ӏийча а вер воций хаьа Делан мостагӀашна, дика хаьа. ШайтӀан ма ду церан хьал деш, церан тхьамдачу шайтӀа ма дай, тӀаккха шайтӀа Ӏаш долу, иблис Ӏаш долу дукха ма ю, цундела цо ца магадо царна. Уьш шайн дегӀан лаамаш юхатуху, Дала хӀиттина дозанаш тӀехь дӀабаха лууш бац и Делан мостагӀий. Царна ца лаьа дела, цундела хьо дин дийца волавелча, хьо мегаш вац. Ахь шаьш лелаш дерг лелийча а. Ца лелийча а, ахь дуьйцу стаг мегаш дац, хӀунда аьлча цунна хаьа, ахь дуьйцу стага хьанал хьарам къаста Делан некъ бу. ХӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац. ХӀара Ӏаж ду, хӀара кӀай ду. Массо а меттахь ши цхьаъ а нисдина, хаза, тибяна ликулли шай, вадос ма ду Къуръан шен чохь, массо а хӀуманна билгал долуш, массо а хӀуманна билгал дина долуш. Цундела мегаш дац иза. Царна и ца мега, хӀунда аьлча церан дегӀан лаамаш тӀехь баьзна нах бу уьш. Абу ЖахӀал, оцу Ӏутбас аьллачу хенахь: «Халлу байнаху ва байна саирил Ӏараб», аьлла Ӏутба ибн РабиӀа, Ӏабду Шамс эла хилла кхин. «Витийша кхин болу Ӏарбошна», аьлла цо. «Раджулун ихтара ли нафсихи дина», аьлла. Стага шена дин хаьржина цо, витийша аьлла. ТӀаккха Абу ЖахӀалс хӀун аьлла цо? ХӀан-хӀа, аьлла. «Лав кана раджулан ихтара ли нафсихи динан, лахана ал-амр», аьлла цо. Стаг и шен дин хаьржина Ӏад Ӏаш валахьара, болх атта хир ма бара, валакиннаху ядӀу ила залика дин. Амма цо а динех нах кхойкху цо, ва юсаффиху ахламана, ва хьекъалш кӀезиг хета цунна, нийса дац боху цо, ва ахлама абаина, ва дайша лелийнарг, вай лелийнарг а цунна нийса дац цо бохуш хилча, вай хьекъал долуш ца хилла. Вай хьалха болу нах, вай дайша хьекъал долуш ца, нийса хӀума тӀехь ца хилла, ша хӀун леладо хууш ца хилла бохург ду цунна. Уьш тилхала, галбевлла боху цо, вай галбевлла боху цо. ХӀан-хӀа, аьлла, мега гӀуллакх дац цунна аьлла. Вай дина иштта ду. Ӏамал нийсо йойзний, цуьнца Ӏамал еш ю. Ӏамал йойзний, нахана дӀакхачош ду. Нахана дӀакхачош хенахь хало хуьлий, собар деш ду. Цундела ШафиӀис ма-аллара: «Вал Ӏаср, иннал инсана лафи хуср», аьлла, аятан тафсир, аятан, суратан тафсир муха дина, АллахӀа аьлла, ша заманца дуй бу ша аьлча, иман диллина боцурш. Массо а адам халкъ хила ма ду, дакъа дала ма ду, эшам хила ма ду, иллаллазина аману, иман диллина боцурш, ва Ӏамилу ссалихьати, дика Ӏамал дина боцурш, ва тавасав бил хьакъ, бакъдолчун тӀехь вовшах весет деш хила боцурш, ва тавасав бис сабр, собарца царна весет деш болу. И диъ хӀума деш боцурш, ша долу адама эшам хила ду аьлча, цундела аьлла ШафиӀис: «Лав ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم», аьлла. АллахӀа халкъана хьуджатан хӀара сурат бен ца доссийнехьара, и кхачаме хир бара царна. Цундела вай динан нийсо Ӏама йо ахь, цул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал йо ахь, цул тӀаьхьа и нахана дӀайовзийта ахь, цул тӀаьхьа хьуна хало хила езаш ю, и суннат дуьйла, и хуьлуш йолу халонна тӀехь са а туху. И диъ хӀума, вай дино и диъ хӀуманах чекхдолуш ду шадерг. ТӀаккха «إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم», элира, кху дуьххьара цара шу тӀулгаш хӀунда, тӀулгаш тӀехь дайар хьалха хӀунда хьахийна, шу динах юхадаккхалц. Я тӀулгаш тӀехь шу дойур ду цара, я нуьцкъаш дине юхадаккхалур ду цара шу, аьлла цо. И тӀулгаш тӀехь хьалха хӀунда яьккхина аьлча, Ӏеламнаха боху, и шайн нийсонна тӀехьа, и ийман дагах кхетта хилла царна, гӀорчӀал дӀахьажа хӀунда аьлча, АллахӀа муха аьлла: «وربطنا على قلوبهم». Церан дегнаш гӀорчӀал ийман шад бина болу шад ца гӀорчӀал церан дегнаш дӀахьарчдинера ша, шад бинера ша ийман царна, церан дегнашна аьлла долу дела, ийман чӀогӀа хилла церан, шаьш дуьххьарниг хӀора шайн дин тӀе юхадевр дац аьлла хеташ хилла царна, цундела вай юхадевр дац, цундела вай тӀулгаш тӀехь дойур ду вай. Иза хир дерг и ду, вай юхадовла цхьа дагахь ма вац и, ийман чӀагӀделла ду церан, ийман чӀогӀа ду церан, дагах дӀакхетта ду церан ийман. Цо ма-аллара, цо, римский паччахьо ма-аллара, хьо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хеттар хилла цо, Абу Суфьян, шен Шема гӀанчу хенахь, керста волчу хенахь, уьш пайхамарца тӀом беш волу хан ю-кх и, ислам дин Макка хьаяккхалур ду иза. Шема шен бекъ, шен йохк-эцар аьлла, Шема бахана болчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехат дахьийтина хилла римский паччахьега, персидский паччахьега, кхиболу Эфиопи Наджашига, дине кхойкхуш. ХӀара ас цхьа хаттар дийр ду хьоьга, хаттарш дийр ду хьоьга, аьлла цо. Хьалха валла, хьалха тӀе а валий, шен букъ тӀе Ӏаш къомах болу нах дӀа а хӀиттийна, хӀокхо харцдерг дуьйцуш хилча, шен билгал делаш аьлла, аьлла хилла боху цо. Цу хаьттинчул тӀаьхьа, цу дина хаттаршкарах ду-кх иза. Цунна тӀаьхьабаьзна болу нах, уьш дин юха, и дин деза ца дезаш юха бала бовлий аьлла цо. Ца бовлу аьлла Абу Суфьяна. وكذلك أمر الإيمان аьлла цо, иштта оцу ийман бала. إذا خالط بشاشة القلب аьлла. Иштта дага дӀахьакхдаьллачул тӀаьхьа, дӀалетта аьлла ийман. Цундела вай юхадевр дац боху ду цуьнан, вай нийсо тӀе юха цхьа дагахь вац, уьш юхадевр доцу дела, дуьххьара шаьш дойа. Хин дерг хӀун ду, вай дойур ду-кх цара тӀулгаш тӀехь юха ца довлуш боху ду. Цундела хьалха хьахийна боху, я Раджаб тӀулгаш тӀехь байа. أو يعيدوكم في ملتهم. Я шу шай галдаьлла дин тӀе юхадуьгур ду, ولن تفلحوا إذا أبدا. И хӀума хилахь, шу декъала хир дац шуна. ТӀаккха Ӏеламнаха боху кхузахь. Уьш нуьцкъаш хьо хьан дин тӀе, хьо нуьцкъаш хьоьга цхьа, хьо цара бохург, оцу керстанаха бохург хьоьга маттаца алийча, хьан дог ийманах дуьзна а долуш. Иза шарӀехь хьо дин чуьра ара волуш ма вац, хӀунда аьлча вукху аятехь ма-аллара: «إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان», нуьцкъаш аьлла воцург. Ийманах дог дуьзна а долуш, матта долу цо цхьа аьлла нуьцкъаш цунна цхьа алийтинехь, икрахӀин, принуждениин оьрсийн маттахь аьлча. Нуьцкъаш алийтинехь, цунна хӀума дац аьлла АллахӀа Къуръан чохь. «ولكن من شرح بالكفر صدرا», амма оцу куфран дог цо хьаделлахь, и дог цо хьаделлахь, тӀаккха дин чуьра аравер ву аьлла. Нуьцкъаш уьш дин юхабаккха, церан дин цара бохург, цара аьлча, цара шайн дин тӀе юхабигна цу бахарх дагнаш тӀе диг лур ма дац и. ТӀаккха хӀунда аьлла цигахь боху, шу декъала хир дац шуна аьлла. Ӏеламнаха хӀун боху? Хьо иштта нуьцкъаш, хьо хьан даг чохь доцург матта тӀехь олуш хьо лелий нахана юкъахь, уьш реза бац царна вила оьшуш лелча, цхьа заманца хьо дуккха царна юкъахь вахахь, хьан бакъал ийманах, хьан динах хьо юьсур яц боху. Диканиг де хьан ала йиш ца хилча, вониг ма де хьан ала йиш ца хилча. Уьш охьаховшучу охьаховшуш везаш хилча. Цара даздеш долу, церан динехь долу и праздникаш хьан дазо дезаш хилча. Ва царна, цара дика ду аьлларг дика ду хьан баха дезаш хилча, цара вон ду аьлларг вон ду хьан баха дезаш, массо а царна вийла а велла, хьо царна юкъахь Ӏаш хилча, хьан динах хӀумма ца юьсу боху ду. Ал-валаъ вал-бараъ дӀайолу хьан даг чуьра. Делан дуьхьа стаг дукха везар, Делан дуьхьа стаг ца везар. Делан дуьхьа ду, уже дӀадохуш, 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 дӀадоху дела. ТӀаккха чекхъе, иза хир ю бохуш, цара тарлур ду боху ду цунна. ХӀунда аьлча вукху аятехь: «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Шу дойчуьра керстанах лортур ма бац, шу шайн динах юхадаккхалц боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха вукху аятехь боху пайхамаре АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». И жуьгтий, жихӀар дин тӀехь берш а, уьш хьох цӀан Ӏебар бац хьуна, Хьо шайн дин тӀехь вазалц, пайхамарга деш къамел дуй, тӀаккха вайга боху. Цундела керста стаг ву хьоьга цхьа дин леладойту аьлча, хьо дин леладо хьуна новкъа вац иза. Хьан дин иза тӀаккха и Мухьаммад дин дац. Дала доссийна долу дин дац. Дала доссийна долу дин далахьара, и керста стаг хьуна цкъа а реза хир вац. АллахӀа боху Къуръан чохь. Иштта аца и керста нах шу дойтучу совцар, иштта вай дойтучу совцар бацара, вай дин нийса дин далахьара. Да, цхьацца хи меттигаш бусалба нах цхьа договор дина, цхьа иза дина бусалба нехан хьалхаваьлла, халифа, цхьа паччахьо договор дина, цхьа барт бина, цхьа хӀума хилча, и дац вай дуьйцург. Амма просто так цхьа а бахьана доцуш, шайн вай тӀехь ницкъ боллушехь, вай цаьрга дин леладойтур боху иза генахь ду. Цундела боху: «ولن تفلحوا إذا أبدا». Иштта аьлла жоп делла цхьаболу Ӏеламнаха. Хьо царна юкъахь Ӏийча, хьан дин дуьсур дацара аьлла. Цхьаболчара Мухьаммад Амин аш-Шинкъити Адваул Баян чохь цо муха аьлла, хӀокху умматан бен яц бах иза. هذه من خصائص هذه الأمة бах цо. ХӀунда аьлча хьо нуьцкъачу хенахь хьуна аьлла долу хӀума дуй, ахь аьлла дерг, цунах иза цунна чоьхьа еш яц шариӀато. Нуьцкъ икрах йолчу хенахь, нуьцкъа волчу хенахь, нуьцкъаш динарг, хьан карахь доцург, цунах хьо жоп доьхуш дац. И нуьцкъаш хьо гайтина хӀуманна, цу тӀехь паргӀато хӀокху умматан бен елла яц боху, хьалха долу умматашна мегаш ца хилла иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Маккахь волуш цунна хаьттина-кх асхьабаш: «يا رسول الله، ألا تدعو لنا، ألا تستنصر لنا؟» аьлча, ца доӀа дели вайна, гӀо ца доьху аьлча, холчу хӀиттина хилла-кх уьш, керстанаш бойуш, хьийзош, Ӏазап деш болчу хенахь. Цо аьлла, шул хьалха долу умматаша, нис хархо юккъехула воькъур ву аьлла царна. Эчки, расчёс царний, декъе ша волу иза, чор хьа а доккхуш, нерваш дӀай-схьай хьа а йохуш юкъера, ша долу дижиг хьа а доккхуш, даьӀахкера. Иштта ницкъ беш шаьхьа, шайн дине юха ца бовлар уьш аьлла цо. «ولكنكم قوم تستعجلون». Амма шу къам сихлуш къам ду шу. Сих ду шу аьлла. Цу хенахь болчу ца хилла бах иза, нуьцкъаш даккханца цхьа дин тӀехь чекхвала везаш, матта ала мегаш ца хилла. Иштта Адваул Баян чохь Мухьаммад Амин Шинкъитис иштта аьлла, иштта жоп делла кхунна. ТӀаккха бах: «وكذلك أعثرنا عليهم». Иштта уьш беллачара санна ма бовхара. И кегий нах буй, бийшинчара самабаьхна дакъа уьш. Уьш самабовла, и доккха АллахӀа аяташ ду-кх. Иштта аяташах ду хьуна бах, уьш самабовлучул тӀаьхьа, «وكذلك أعثرنا عليهم». Уьш царна тӀе нисбира оха бах, уьш гайтара хьуна оха, кхечу долу къамана, уьш болу меттиг билгал а яьккхина, уьш ган ма гиний царна. Уьш гина хилла бах царна. «ليعلموا أن وعد الله حق». Царна хуур долуш кхидолу къам дуй, цу бахка, цу Мадина, цу гӀала чу Ӏийна болу нах. Царна хуур долуш, «أن وعد الله حق», АллахӀа ваӀда дуй, хьесап дийр ду аьлла, стаг беллачул тӀаьхьа къематдийнахь гӀовттур бу бохуш, АллахӀа ваӀда дуй, шуна хьесап дийр ду, шу лийр ду, шу къематдийнахь аш йина Ӏамал жоп дала дезаш ду, диканехь дика, вонехь вон. И хьакъ дуй, билгал дуй нахана хаийта, ша наб йинчул уьш сама ма бахара, иштта и нах, нахана гайтар ша бах, и кегий наха, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, уьш ша нахана гайтар ша бах. Цара нах тӀе нисбо, «وكذلك أعثرنا عليهم، أي أطلعنا عليهم». Ша кхиболу нахана и болу меттиг билгал яьхна уьш. И нах беллачул тӀаьхьа. Цара оккхала 300 шар чу хьайн тӀе хьадолу, и наб мел, наб йинчул уьш самабойтучул тӀаьхьа. Церан кхеран дай бу хӀинца болу нахе. Церан дайш хилла уьш, уже 300 шу даьлча мел хилла, боца, кхеран масийтта, кхо-виъ да, дӀавиъ лакхахь хила безаш бу-кх. Оцу дайш бу хӀорш аьлла, гайтина царна аса, и нах самабойтучул тӀаьхьа. Самабойла, уьш самабойтучул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и цхьа эца вахана, и хьайохьуш муха агӀора цхьа стаг тӀе нисвелла-кх царна цигахь. Юха цул тӀаьхьа белла бах уьш. Оцу кхаьчча юха белла уьш, маца белла уьш, сразу самабойтуш дукха ца Ӏаш белла аьлла деана ду, цул тӀаьхьа дукха хан яьлча белла аьлла ду. Амма муха далахьа, и наха юха шен, оцу кхаьчча шайн оьцу юха чу бахана хилла уьш, юха чу баханчул тӀаьхьа, юха белла-кх уьш. Беллачул тӀаьхьа, оцу нахана тӀе нисбина-кх и нах юха, тӀекхиъна-кх уьш царна. Муха хиъна гина-кх царна и болу меттиг. Цхьацца дукха риваяташ ю, цигахь цхьа стаг шен цигахь вахана хилла бах, цигахь шен уьстагӀ даржош йистехь, агӀор йистехь нисвелла, иза нисвелла-кх царна, оцу чу вахана, и цу чохь уже царна тӀекхаьчна боху иза. Иштта шен аяташ дара боху цо, шен тамашийна аятех дара-кх ша стага масийтта шерашкахь наб бейтина юха самаваккхар. И самаваккхар иштта шен аяташах билгало ю боху цо, и нахана гучубехар ша. ХӀинца цхьаьна гучу ца бохуш, АллахӀ къайлахь битина болу, цул тӀаьхьа АллахӀ шен хьикматца и нахана, и нах тӀекхийтина царна, хаийтархьама и нахана, وليعلموا, царна хуур долуш, أن وعد الله حق, хӀара хӀума дан делла долу АллахӀа, 300 шар чохь, 309 дийнахь наб йина хилла-кх царна. Оццул наб бина стаг, нах денбина-кх цо, денбина бохург ду, белла а боцуш, наб бейтина юха самабаьхна-кх цо. Иштта ша оцу нахана тӀе нисбира ша боху и къам. Цу махкахь, цу шахьар чохь, цу гӀала чохь Ӏийна болу нахана хаархьама, хӀара дан делла волу ша, къематдийнахь нах ша гӀовттабеш хила дац цунна аьлла. ХӀара ма ду цхьаьнгге далуш доцу, цкъа а хилла хезна доцуш долу хӀума, я хьекъал хезча, наха къобалдийр доцуш долу, хьекъалца тӀедуьтур доцуш долу хӀума ма ду хӀара, 300 шар чохь стаг наб бина боху. Иштта самаваьккхина волу ша, эхартахь шу хьесап дан шу самадаха хӀун хала ду шена боху ду цуьнан. وأن الساعة لا ريب فيها. Иштта АллахӀ къематде дӀахӀуттур долуш ду шуна, цхьа а шеко яц шуна цигахь. Шуна хаийтархьама. АллахӀ ваӀда бакъ юй хаийтархьама, къематде догӀур дуй хаийтархьама. إذ يتنازعون بينهم أمرهم. Цул тӀаьхьа и наха шаьш тӀе нисбелчул тӀаьхьа къийсабал буьйлабелла уьш цигахь. ХӀорш хӀинца буй хиъна царна, хӀорш шайн вари, шайн дайшин хенахь хилла болу нах буй хиъна царна, церан тӀаьхье елахь царна тӀехиънарг или муххале делахь уьш а шайн махкахьа, цхьана хенахь шайн дин эцна дӀабахана болу кегий нах церан хабар а довзуш хилла царна, уьш а къайлабевлла хилла, уьш а мичахь хилла хӀинца гучудаьлла-кх царна. ХӀинца церан балхах лаьцна къийсабелла уьш. فقالوا ابنوا عليهم بنيانا, цхьаболчара элира баха, уьш белла, цу чохь белла хилла уьш. Царна тӀе дӀа а Ӏовла, иштта церан неӀ юй, шаьш болчохь шега Дала царна хаьржина ю и оьла, цунах каш хир ду, цундела иштта цу тӀе иза церан неӀ дӀа а йоттий, цу чохь дӀабитта уьш аьлла цара, белла болу дела. ربهم أعلم بهم, церан болх АллахӀна дика хаьа, цо хьал дуьйна лелийна бу уьш, цо цу чохь иштта дӀабуьтур бу вай неӀ дӀа а йоьттина аьлла цхьаболчара. قال الذين غلبوا على أمرهم. И дуьххьара аьлла берш и бусалба динчара, нах шина декъе бекъабелла ма хилий, цу гӀалахь берш, цхьаберш бусалба хилла, иман диллина цул тӀаьхьа, цхьаберш керста хилла. Цундела бусалбачара аьлла догӀура Ибн Ӏаббасигара дина, бусалбачара аьлла уьш, цаьрга нахига, цига хьашт доцург ца леладайта, шаьш болччохь и неӀ церан уьйла дӀа а йоттий, цу чохь церан каш хилий, цу чохь битта уьш аьлла хилла бара цара. وقال الذين غلبوا على أمرهم. Амма церан оцу гӀалахьа Ӏедал карахь дерш буй, ницкъ берш, шайгахь ницкъ берш, цара аьлла: «لنتخذن», аьлла, «لنتخذن», оха лаьцна лоцур ма ду, «عليهم مسجدا». Оха уьш болчу меттехь маьждиг дина, нах цигахь Ӏибадат дийр долуш, уьш нахана дагарбохур болуш, и дийр ду оха, и болх бийр бу аьлла. Иза, гой, цхьа заман бусалба нах ву аьлла, иза нийса доций хууш, и хила иштта кхара боху дича, цу кхано цхьа хан яьллачу хенахь, ширкан тӀе дуьгур долу дела. Нах царна балбал цу нахе доьхур ду, я царна Ӏибадат дан а мега, уьш Делан гергара нах бу уьш, Делан гергара нах ца хилча, АллахӀ лелор бара уьш окху наб ян. Цунна Делан гергара нах бу бохуш, цуьнга дуьххьара цаьрга доьхур дац, кхано зама ялахь, Нухьан къам динарг дина ма дай, царна Ӏибадат дан буьйлур бу. Цундела ницкъ болчара шайн цаьрга, цаьрга гергахьа, хӀорш дика нах бу аьлла, дика нах бу хӀорш, делахь а, кхайн кху меттехь маьждиг дан деза вай аьлла цара. Маьждиг дина меттехь вай хаза вай зераш деш, хаза Ӏийр ду вай аьлла, иштта хӀума дина цара. «لنتخذن عليهم مسجدا», оха цигахь лаьцна лоцур ма ду. ХӀунда аьлча мегаш ма дац, кешнаш дан мегаш дац, кешнашкахь маьждигаш дан мегаш дац. «لعن الله اليهود», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан неӀалт хуьлда оцу жуьгташна, «اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Шайн пайхамаршийн кешнаш дуьйцу, иштта царах маьждигаш дина болу аьлла. Цундела цунна шен кашах маьждиг, иштта каш ма делаш, наха ша волчу эгӀа а оьхуш, маьждиг ма лацалаш аьлла хила баха цо. ЖӀаьрдийн дин тӀехь болчара шайн Ӏийса ма вазвар, ша ма вазвойла аьлла а ду. «لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم», ма аьлла. ТӀаккха, «قال الذين غلبوا على أمرهم», цара элира боху, «لنتخذن عليهم مسجدا», оха царна тӀехь маьждиг лоцур ду. «سيقولون ثلاثة رابعهم», къийсалур буьйлура уьш, хӀа, кхоъ хилла уьш. Кхоъ вара уьш, доьалгӀа жӀаьла дара цара аьлла, цхьаболчара иштта элира баха. «ويقولون خمسة سادسهم», цхьаболчара дийцира баха, уьш пхиъ вара, ялхалгӀа дерг жӀаьла дара царна юкъахь аьлла баха. «رجما بالغيب» аьлла. Шайн моьттарш дуьйцуш бу уьш баха. Къайлахь шайн хууш дуьйцуш хӀума дац цара. И шиъ къовла слабый ду боху, гӀийла ду боху цо. Кхоъ и аьлларг, пхиъ аьлларг, шиъ и. Амма «ويقولون سبعة وثامنهم», цхьаболчара ворхӀ ду аьлла, бархӀалгӀа жӀаьла хилла царна хаа. «كلبهم». «قل ربي أعلم بعدتهم». Эс меттехь хӀума ца аьлла, «رجما بالغيب» ца аьлла. Дуьххьара ши къовла, ши мнение харцдина АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иза моьттарш дуьйцуш берш бу уьш аьлла. ТӀаьхьа тӀехула дерг иза хӀума ца олуш Ӏаддитина, иза нийса хилар герга ду аьлла Шайхул-Ислам Ибн Таймияс оцу меттехь. «ويقولون سبعة وثامنهم». ВорхӀ хилла уьш, бархӀалгӀаниг жӀаьла хилла боху, и мнение нийса ю аьлла, ас тӀе ма бина. «قل ربي أعلم بعدتهم». Ахь ала, я Мухьаммад, сан Дела вуй, цунна дика хаьа церан уьш маса хилла. «ما يعلمهم إلا قليل». Адамашах дукхахболчарна хууш дац уьш маса ду. АллахӀна бен хууш дац уьш аьлла. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا. Ма къийса ма лолахь, уьш маца хилла бохуш, адамаш царна эцна. Жуьгти буй, жуьгташа цигахь догӀуш ма ду иза, и дийцар. Жуьгтийн жайнаш чохь дан ма ду иза. Аса ахьлу китаб санна къийса ма лолахь, жимма тӀоххал къовсалар бе. ЧӀогӀа къийса вала оьшуш дац цунна цаьрга. إلا مراء ظاهرا, жимма тӀоххал къовсалар бе. ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Аса жуьгташка хаттар ма хатталахьа, аса асхьабул кахфа, аса уьйр чохь болу кегий нахах лаьцна, церан дийцар лаьцна цаьргара хӀума хетта оьшуш дац цунна боху. ولا تقولن, ахь ала ма алахь, لشيء إني فاعل ذلك غدا. Ас цхьа хӀума кхана дийр ду ма алахь, хӀунда аьлча хӀара аяташ бахьана долчу меттехь аьлларнах хьахадо, цара хатта аьлла хилла боху. Жуьгташа пайхамаре хаттар дина хилла боху цара. Асхьабул кахф аьлла дийцал аьлла. Масийтта хаттар дина цара, пайхамар ша жоп лур ду аьлла хилла боху цигахь. ТӀаккха, иншааллахӀ, ала вицвелла, цо дуккха хан яьлла цигахь, цхьаболчу иштта аьлла дуккха хан яьлла, цундела, тӀаккха АллахӀа боху иштта: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. Кхана жоп лур ду ма алахь боху цо. Кхана жоп лур ду шуна аьлла хилла боху цо, тӀаккха оцу меттехь АллахӀа бехк баьккхина цуьнгара. ИншааллахӀ ца олуш, ас кхана цхьаъ дийр ду ма алахь боху цо. إلا أن يشاء الله аьлла, иншааллахӀ иза аьлла бе, АллахӀна лаахь бе, ма алахь боху. واذكر ربك إذا نسيت, хьо Дела хьахавелахь вицвеллачу хенахь, иншааллахӀ аьлла хьо вицлой, Дала мукъалахь аьлла хьо вицлой, Дела хьахавелахь боху. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. Ахь ала, АллахӀ сатуьйсу-кх аса, АллахӀ и уггар нийса болчу, нийсонна тӀе буьгуш болу некъаш тӀе со нисвара сатуьйсуш ву-кх со ала боху. ТӀаккха АллахӀа цул тӀаьхьа уже уьш мел Ӏийна хьадесна, хьаделлина пайхамарига. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. Уьш Ӏийрана шайн уьйр чохь наб еш, 300 шар чохь, 309 дийнахь Ӏийрана, 300 шо, и 9 дийнахь Ӏийрана. 9 дийнахь боху аса, في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا, 309 дийнахь Ӏийрана уьш аьлла. Оццул чохь хан яьккхира цара. قل الله أعلم بما لبثوا. Ахь ала, я Мухьаммад, АллахӀна дика хаьа уьш мел Ӏийна. له غيب السماوات والأرض. АллахӀна хууш ду-кх стигалахь а, латта тӀехь, цу юкъахь къайлахь мел дахана, стигала латта, стигалахь дерг, латтана тӀехь дерг, оцу шина юкъахь дерг, къайлахь мел долу хӀума хууш верг АллахӀ ву. أبصر به وأسمع. Ма чӀогӀа дика гуш ву иза, ма чӀогӀа дика хезаш ву иза. ما لهم من دونه من ولي. Ва ма вац адамашна АллахӀ воцу цхьа а вали ма вац, я гӀуллакхе хьош волу. Цаьрга Ӏуналла деш, цаьрга хьош волу, цаьрга гӀо доккхуш АллахӀ вали, АллахӀ воцург ма вац цхьанне боху. ولا يشرك في حكمه أحدا. Оцу АллахӀан хьукм дуй, хьукмангахьа цигахь накъост лоцуш цхьа а ма вац. АллахӀ ша деш ду ша дерг. Шен халкъана юкъахь лелаш долу массо а хӀума, хьанал дерг, хьарам дерг, амр дерг, нахьи дерг, церан къадарехь цара хир дерг, ма ша долу массо а хӀума деш верг АллахӀ ву. Цуьнца цхьа накъост а вац. والله تعالى أعلم وأحكم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.